本日は映画フェアウェルファンズボイス独占最速オンライン試写会にご参加いただきましてありがとうございます。進行を務めます映画ジャーナリストの立田敦子です。よろしくお願いいたします。今日はですね、スペシャルなゲストをお招きしております。本作品の監督、ルルワンさんにカリフォルニアからオンラインでご出演していただきます。ルルワン監督、よろしくお願いいたします。通訳は大倉よし子さんです。よろしくお願いいたします。Hi, Lulu. Hi, Yoshiko. はい、それではルルワン監督、本日ありがとうございます。今日はご自宅からということですけれども、今アメリカでの映画制作の状況はどんな風になっているんでしょうか。日本でも大変心配しております。Well, Lulu, you are calling in from home, and thank you for joining us today. We were very worried from Japan what's going on in the American film industry, especially on the production side. What is the status? Yeah, I think it's every production is different. There are some productions that are going abroad to film, and I think that's probably better. And there's some things in production in the States as well, but it's very limited and it's very strict with all of the COVID restrictions. もちろん現場によって違うんですが、海外で撮影を行っている作品もあるし、多分環境的にはその方がいいんじゃないかなと私も思っています。国内でも撮影開始はされているんですが、結構限定的で、やはりコロナ周りのルールがとても厳しいという状況です。はい、今日本のファンの皆さんがちょうどフェアウェルを見終わったばっかりです。一言ご挨拶をいただけますでしょうか。And Lulu, we are joined by all the fans who have just watched your incredible film, The Farewell. Can you say a few words to everybody watching? Hi, everyone. Thank you so much for seeing the film. It's a long-awaited release in Japan. I was very excited to come to Japan in March, but of course, because of COVID, my trip was canceled. But I'm very happy that you're finally able to see the film, and I hope you enjoyed it. こんにちは皆さん。本当に今日は見てくださってありがとうございます。やっと日本で公開されるということでとても嬉しいです。実は3月に来日予定でワクワクしていたんですが、もちろんコロナの関係で伺うことができませんでした。やっと日本の皆さんにこうやって作品を見ていただけて嬉しいですし、楽しんでいただけたのなら嬉しいです。皆さん大変見て楽しんでいただけたと思います。では監督にいろいろ私からまず最初にお聞きしていきたいと思いますが、ご視聴いただいている方からの質問もいくつかさせていただきたいと思いますので、質問は YouTube のチャットで日本語でお寄せください。そしてですね、これは公開前の作品となりますので、これからご覧になっていく方のために SNS などでのネタバレの投稿をお控えください。よろしくお願いいたします。ではまず最初の質問からいきたいと思います。まずフェアウェルは監督自身の体験が多く反映されているというふうにお聞きしていますけれども、何がきっかけでこの作品を撮ろうと思ったのでしょうか。このプロジェクトの起点を教えてください。Well, Atsuko believes everybody had extremely enjoyed the film, and we're asking them to write in questions. Her question to you is, she knows that this is based on your own experience. So how did this journey begin? Yeah, well, when this first happened to me, when my grandmother was diagnosed with cancer and I was told that we had very little time to see her, I was already a filmmaker. I had made one feature film, and the scenario sort of encapsulated everything that I wanted to make in a film. You know, it had the tragedy, but it also had something ridiculous about the situation, a bit of absurdity. At least from my American perspective, I felt this was a very absurd and ridiculous situation. And so when we had this wedding reunion, every day, every moment, I didn't know whether to laugh or cry. And often it was both at the same time. And so I really wanted to capture this feeling and put it on screen into the film. But it took me a really long time to find the right producers and financiers to make this movie because many producers wanted to make a much bigger kind of
almost like a Crazy Rich Asians, My Big Fat Greek Wedding kind of broad comedy. And for me, I wanted to make something that was maybe seen as more risky, but for me it was more dark, and the humor was darker. But I also think that the grief and the drama is also there, even though it's a comedy. はい。これは実際に自分に起きたことで、祖母が、実際にその癌だということが分かって、で、もう彼女に話せる時間は少ないということに、なったとき、私はもう一本長編を作っていて、フィルムメーカーでした。で、その時に自分が映画の中で作りたいすべてのものが、このシナリオには入れられるというふうに感じたんですね。少なくともアメリカ人的なその視点から言うと、もちろんその悲劇ではあるんだけれど、同時に高等無形な、その部分もたくさんあるような状況だと感じました。なので、その結婚式で皆が再会したとき、毎日私は泣いたらいいのか笑ったらいいのかもわからなかったし、同時に両方を感じてしまうことも多く、そういった気持ちというのをこの映画に、したいというふうに思ったのが始まりだったんですが、映画化には長い道のりで、プロデューサーやその出資家、この作品に見合った方に出会うまで時間がかかってしまいました。というのは多くのプロデューサーが、クレイジーリッチとか、マイグリークウェディングとか、こういった作品のような結構大きめのコメディ作品として、この作品を見てしまったんですね。私はでもそうじゃなくて、リスキーかもしれないけれど、物語もちょっとダークなところもあるし、ユーモアもとてもダーク。でも、その悲しみ、そしてドラマ、このコンビネーションの作品にしたいと強く思っていたんですね。コメディでありながら。この作品は出来上がった時大変話題となりまして、いろいろな配給会社が、興味を持ったということですが、最終的に A24 がピックアップしたことで、それも大変話題になりました。A24 は今一番、勢いのある、映画会社というアメリカの映画会社というふうに日本でも認知されていますけれども、A24 との関係はどんなものなんでしょうか？And of course, after the film was completed, many distributors showed a lot of interest, and it, we went into a kind of a bidding war. And of course, you chose A24, which is of course a studio that is becoming very well known, and a distributor that's very, very well known in Japan as well. It has a lot of momentum at the time. What was it like working with them? Yeah, it was a really wonderful dream, really, because even before we went to Sundance, when people asked me who is your ideal distributor, I said A24. And, similar to maybe how you guys know them, I just felt that they were such an auteurs distribution company, that they really had an eye for distinctive filmmaking, and I really love the way that they market as well. It feels very cohesive to the film, whereas sometimes the marketing can feel very separate from the film itself. And so, yeah, it was just I felt very grateful, very lucky to have ended up with them, and it was everything that I hoped for, and we had so much fun because we were very collaborative in coming up with the marketing ideas, including the poster, and we also made little plush dolls, like keychains of Ellen the dog, and those kinds of fun, creative things are not something like a traditional distribution company might do. 本当に彼らとの仕事は素敵でしたね。実はサンダンス映画祭でこの作品プレミアする前から、誰かに、一番理想的な配給会社は誰って聞かれた時から、実は A24 と言っていたんです。今、達田さんがおっしゃった日本の皆さんがイメージしているのと、私は全く同じイメージを彼らに、持っていました。すごく作家主義、作家を大切にする、配給会社で、その作家の、あるいはその、非常に独特のそのフィルムメイキングというのを大切にしている、そういうスタジオだと思います。で、マーケティングも、作品によっては、他の配給会社だと、全然作品と違うマーケティングをされてしまうということがあるんですけれども、彼らの場合は、すごくマーケティングが作品にしっかり沿っているというところも好きなところでした。彼らと仕事ができて、とてもラッキーだったですし、望んでいたことがすべて叶ったという感じなんですね。で、楽しいコラボレーションで、例えばそのマーケティングのアイディア出し、ポスター作りも一緒にしました
し、今回登場するエレン、犬ですね。犬のぬいぐるみのついたキーチェーンとかを作ったりとか、通常のスタジオの宣伝ではあまりしないこともたくさんすることができました。はい。この作品は2019年の夏に4巻で公開されたにもかかわらず、あれよあれよという間に大ヒットして、賞レースのダークホースとなりました。オーク・ワフィナゴールデングローブ賞でコメディミュージカル部門で主演女優賞を受賞するという快挙を成し遂げたわけなんですが、これだけの成功を作ってる時は期待してたんでしょうか？Of course, as you know, the film came out in the States at 4 theaters in the summer of 2019. And before you knew it, it was this incredible success. It also became the dark horse during the award seasons as well. And of course, the film garnered Awkwafina a Golden Globe as well. So when you were making the film, Lulu, did you anticipate such a thing to happen? Were you able to imagine this kind of success? No, not at all. Actually, because it took so long to make the film, and so many people told me that it was not a commercial film, especially with the choices that I made to shoot it primarily in Chinese and Mandarin with English subtitles, and I think Americans are very known for not enjoying subtitled movies, or not being accustomed to them, at least. Everybody in the cast was Chinese American. So for those reasons, I was often told, okay, you're actually making the film much more specific, so therefore much less universal, much less commercial. But I knew that it was really important for me to tell the story authentically in order to stay true to the vision I always had for this film. But I thought maybe that meant I would have to make certain sacrifices in terms of who would come see the film, who would distribute the film, and how much they might pay for the film. And so I just hoped that people wouldn't hate it, and that I could at least make the money back for my producers, who really took a risk to make this movie. I definitely didn't expect that it would go beyond those expectations. 全然そこまで想像することはできていませんでした。映画、本当に時間がかかったんですね。で、その間、多くの方にあまりコマーシャルじゃないよ、商業的じゃないよというふうに言われていたというのもありました。私があえて、今回、マンダリン、北京語、中国語をメインでこの作品を作り、その部分というのはもちろん英語の、英語圏の方にとってはね、字幕が入ることになります。多分皆さんご存知だと思うんですが、アメリカの方というのは字幕を読む、ということに慣れていないんですね。で、そのことと、キャストがほぼすべて中国の方、あるいはその中国系アメリカ人だったということで、すごく特有な作品であると。だから商業性がちょっと低いねということを周りからすごく言われていた。でも自分としてはこの物語をやはりリアルになるべく伝えたい。最初に持っていたビジョンから絶対ブレずに作りたいと思っていたので、それはそういう選択をしたし、でもそのために見る方、あるいは配給がどこになるのか、見る方が払いたいと思うその額がどのくらいなのかというあたりが犠牲になるのかもなというふうに思っていて、本当にただ作品を皆さん嫌わないでくれれば嬉しいなというふうに思っていたので、あとプロデューサーがリスクをね、として、この作品に出資してくださっているので、その分だけ返ってくればいいかなぐらいが最初に思っていたことだったので、もうそれを完全に超えてしまいましたからね。今あなたがおっしゃったように、これは革命的という、本当に革新的な作品だと思うんですけれども、この映画が成功したことで、あなたの周りではどんな変化が起こったんでしょうか？そしてアカデミー賞ではまだ女性がなんだかんだ言って冷遇されているように見えますけれども、映画界の男女平等についての今はどのように考えてますでしょうか？Well, as you said, Lulu, this is definitely a revolutionary film. It opened so many doors. But after this success, how has your predicament, your situation changed? Also, another question here, which is about gender inequality or equality in the Oscar sphere, especially, or in the film industry in the States right now. Because, even if you look at the Oscar races, we can still feel that female filmmakers are still underappreciated.
Yeah, absolutely. I think that I didn't expect to be thrown into the spotlight in such a way last year. And when I set out to make The Farewell or make any movie, I don't necessarily see myself as being part of some bigger political statement or movement. And I guess maybe in some ways because I underestimated myself and the power of the film that I might create and my position in the industry as a whole, because I was always an outsider. So in many ways, I just expected that I would forever be an outsider and I would create art that way. But because The Farewell kind of entered into the mainstream, but was still on the outside in many other ways, I sort of, got put into the middle of these conversations. And I think the thing that I realized last year was that I never had any real expectation that someone like me would be recognized by the Academy, because we all know that the Oscars are really dictated by a jury of your peers, what is great, what is good. But nobody on that jury is actually my peer. There's just not a lot of diversity. And even the age range is much older and very much white American and a lot of men. And so I think that there is definitely going to be a distance between what they think is an epic, a meaningful movie versus what I think is meaningful, right? We have very different perspectives. So I think it's slowly started to change. And I became a member of the Academy this year, along with many wonderful artists. And I think that's a really important step in the direction of making sure that the Academy itself, the voting members, are more diverse and represent more spheres of the country. And so then the films that they recognize are going to look more like them and be more similar to our experiences. 通りで、自分自身はでも、去年、ああいう形でスポットライトの中に立つというふうになるとは全く思っていなかったんですね。で、自分はこのフェアウェルもそうですけれど、どの作品を作るときも、より大きな政治的なステートメント、ムーブメントの一部だという意識をして作っているわけではなくて、一部には、自分の作った作品がそこまでの力を持つということであったり、業界内の自分のポジションというものを、自分自身がちょっと見くびっているというところもあるのかもしれません。アウトサイダーだというふうに感じていましたから、アウトサイダーとしてアートを作っていくのだとこれからも思っていました。それがメインストリームの中にフェアウェルという作品が入っていき、アウトサイダーの部分でも保ちながらも、両方その経験することになり、今おっしゃった達田さんがそういった対話の、中心に急に立つことになったんですよね。で、去年すごく気づいたことは、自分自身がそのアカデミー賞にきっと当たるような、そのいただくような賞をということを全然期待していない自分に気づいたんです。で、それはなぜかというと、オスカーというのは当然自分たちのその仲間から与えられる賞なんだけれども、その審査する人々がよく見れば私とその本当の同じような仲間ではなかったということなんです。ダイバーシティがまだ足りない、年齢も上の方、白人の方が多く、そして男性がまだ多い。だから彼らが思う意義深い作品と私が思う意義深い作品というものにはまだ距離感があると思うんですね。で、去年私もそのアカデミーの会員になりました。で、多くの素晴らしい方と共に。で、それは重要なステップだと思います。これからよりその多様性のある、自分たちがしっかりとレプレゼンテーションされているそういった作品がどんどん票を集めることになると思うし、で、それが例えばアメリカという国を表していられる世界の国を代表している、あるいは私たちの見ているものにより近い絵になっていくと思うので、で、そうすると当然私たちの自分自身の経験に近いそういったものがまた認められるというふうになっていくと思うので、
はい。興味深いお話ですね。ありがとうございます。それでは主人公を演じた大久保明人についてお聞きしたいと思います。彼女との出会いはどんなものだったんでしょうか？そして彼女からインスパイアされたもので、この映画に反映されたっていうものはどういうところがあるんでしょうか？That is really intriguing. Thank you for that, Lulu. The next question is about Aquafina. How did you meet her? And also, in what way did she inspire you that perhaps you reflected in the film? Yeah, my producer, Danny, brought her name up as a potential actress for the role of Billy. I knew of her mostly through her music. My brother had introduced me years before to her rap music. And also I knew her as a comedian. So she was very far from who I imagine would play me, essentially, in the movie. And so I sort of laughed at first at my producer and thought that she was joking. And she said, well, she really loves the script. Why don't you meet and just see what you think? So we met up. And even after we met up, I really liked her and she was very passionate, but I didn't know if she would be right, if she could even act in a dramatic role. And so she sent in a self-tape where she, auditioned on a video tape and sent it in, and just watching that tape I immediately knew that she was the one, because she was very raw, very authentic, and you could tell that she was not professionally trained as an actress, but it was actually a good thing for the film because she just felt more real, and because she was raised by her Chinese grandmother, she had a very personal connection to the story. And so still, she was very different than who I am as a person, and her Chinese is much worse than mine. And so I actually had to change many things in the script to fit more like her rather than trying to pretend that she spoke great Chinese. So I was able to incorporate, people making fun of her and saying that her Chinese was so terrible, things like that. But she also, which I think worked really well because, it actually shows even more that she's an outsider in this culture, that she can barely speak the language. She doesn't always understand what everybody is saying, even though they are her family. And she also had many other things that were very specifically Aquafina, like she had a nose ring. And at first we wanted her to remove the nose ring. But when we got to China, we couldn't find a place that would be able to take it out in a safe way. So we were stuck with her having it. But I ended up really liking it because, again, it shows that she's the black sheep of the family. She's doing something that a typical Chinese girl who's more traditional might not do. And it shows sort of the independent American spirit. And similarly, she has this very natural hunch in her back when she sits. That's at least Aquafina brought that to the role of Billy. And at first I asked her, I kept having to remind her to sit up straight. And so she would be like this, and then she would sit up straight for one take, and then we would keep shooting, and then she would be like this again. So finally I stopped reminding her. I said, it's not going to match. So let's just let her do it. And I think it actually ended up working out really well because that posture separates her again from the rest of her family. And it almost has a comedic tone to it because she's so repressed and into silence that she can't say anything, that she is like carrying all of this weight on her shoulders. 自分の今回の作品のプロデューサーのダニーさんという方が、まずアクアフィーナの名前を出してくれたんですね。で、彼女はもともと存在は兄弟から通して知っていました。ラッパーでコメディアンでということを知っていたんだけれど、この役って、本質的には自分なんですよね。だから自分がそのアクアフィーナに演じてもらうということっていうのは想像はちょっとできなくって、最初プロデューサーの方にもジョークだと思ったので、笑ってしまったぐらいだったんですね。ただ
プロデュースの方から、脚本とても気に入っている。会うだけ会ってみたらということになって会いました。すごく、彼女のことが気に入ったし、すごく彼女は情熱的ではあったんだけれど、それでも、いわゆるドラマであるこの作品の演技が果たして彼女ができるのかどうか、正しいのか、彼女の配役が、というのは悩んでいたんですね。そんな中で、自分でオーディションしたビデオを送ってくれて、それを見て彼女だというふうに確信しました。そこに映っていたのは本当に気持ちをむき出しにする、すごくリアルな、存在で、むしろそのプロとして演技レッスンをたくさん受けていないということが、逆にこの作品にはぴったりだというふうに思ったんですね。また彼女が、実際におばあちゃん、中国人のおばあちゃんに育てられたというその経験というのも、個人的なこの作品とのつながりが、でもあったので、それもいいと思いました。もちろんね、自分とは随分違う、彼女、また中国語も私の方が話せるので、そのあたりは脚本に変化を加えなければいけませんでした。で、中国語をその無理に彼女が話せるというようにするよりも、むしろその周りが言ってることがわからない、というそういった部分を笑いにしたら面白いんじゃないか。そしてその彼女がこの文化の中で家族と一緒にいるにもかかわらず、言ってることがわからないことがあったり、自分の思いを伝えられないというその部分、につながっていったわけなんですね。で、あとノーズリングを彼女がしているんですけれど、中国に行ってから実は役のために撮ってもらおうと思っていたんです。ただ、これを安全に撮ってくれる場所というのが見つけられず、仕方なく、装着したままの撮影に、なりました。でもね、考えてみたらば、その典型的な、伝統的な、中国のその女子が、するようなことではないので、逆にアメリカのインディペンダント、なそういう独立精神を持っているようなその女子というふうに見せられたというのは良かったんじゃないかと思う。あとは彼女の姿勢ですね。特に座ると背中が丸くなってしまうんです。で、最初のうちはそのテイクごとに、背筋伸ばしてって言っていたんですけど、どんどんほっとくとまた丸まっていくので、諦めて、で、逆に、それを、他の家族が割と背筋がいい、こう、正しピンと察しているので、それとのその対比、というふうにも、うまく使えるなと思いました。ちょっとそのコメディの色合いもありますよね。あとは、その周りに、ある意味抑圧されて、自分のその思いを伝えられていないその彼女、その重荷を感じていて背中が丸まっていると、そういうふうに表現することにしたんです。はい。じゃあ次の質問したいと思います。この作品はカメラワークとか編集のリズムとか、音楽使いなどとてもオリジナリティがあって大変面白いと思いました。これらのテクニックとかテイストはどこから来たのでしょうか？あなたがこれまでに影響を受けた監督、あるいは作品などはありますでしょうか？ Well, Asuka was very much impressed by the camera work, the rhythm that you created through the editing and the use of music as well. Where did this kind of style, taste, technique come from? Who are some of the directors that you look up to? Well, one of the maybe more obvious ones, simply because it's another Asian film, is Edward Yang's Yi. So that's one of my favorite films, and there's a sort of a charm and earnestness that I love, and of course, Koreeda-san is a huge inspiration. But for some of the humor that goes a little bit more towards absurd, I also referenced filmmaker Ruben Ostlund, who did Force Majeure and The Square. And so I love the use of the frame to capture sort of absurdity and the juxtaposition of different things going on in the same frame creates the humor rather than the characters actually doing something funny or saying something funny. And Mike Lee, who is a British director, similarly uses these wide frames to create sort of a juxtaposition of different things happening, a mise en scène, if you will. So yeah, those are just some of the influences, but definitely the Scandinavian filmmakers and British filmmakers, they have a sense of humor that I really enjoy. And I really wanted to bring that kind of sharp, witty sense of humor to this film.
はい。もちろんね、同じアジア系ということで、多分、見当がついてらっしゃると思うんですが、エドワード・ヤンの、ヤンヤンの夏の思い出、とか、是枝監督、そして、それとはまた別に、リューベン・オストルンド、フレンチアルプスで起きたこととか、ザ・スクエアとか、にもすごく、が好きですね。で、特にその、ユーモアというのが、キャラクターのその行動から立ち上がるなどではなくて、で、何かがそのワイドなフレームの中で起きている。で、それが2つ、並列されて描いてられていることで、ユーモアが、立ち上がってくるというのが、すごく私は好きなので、そういうところが影響を受けているところだと思います。他には、マイク・リー。彼もやはりワイドフレームの中で、そのいろいろ違うことを同時に並列で見せることで、そのちょっとしたユーモアというのを感じさせる、そういう手法を持っています。だからそれが、いくつかの例になりますね。ユーモアということで言えば、英国系、そして北欧系が、ユーモアがちょっと私はとても好きで、ああいったちょっとシャープな基地に富んだユーモアというものを今回も盛り込みたいと考えました。はい、ありがとうございます。この辺で、YouTube から来ている観客の方の質問を、させていただきたいと思います。鳥が出てくる印象的なシーンが何度かありますけれども、このシーンには、鳥のシーンにはどういう意図があったんでしょうか？The viewers saw a lot of birds throughout the film. What do they signify? They signify a few different things. The first bird, the reason I put it in is because I wanted to make the film have some sort of spirituality and magic. Because I think so much of life, and whether it's even things that are scientific like health, right, medicine, there are many things that we can't explain, and the doctors can try to tell you exactly what something is and how much time you have and all of that, but nothing is for sure. And so when she sees the first bird, it doesn't mean anything, but then she sees the bird again in China, and maybe it's a different bird, maybe it's the same bird. And I think that at the time, what I wanted to express is that often life is what you make of it. So if you find a spiritual connection because you see the same bird in two different places, then it has meaning for you. But if you think that it has no meaning, then it has no meaning, right? And so people often ask me, what does the bird mean? And I think that it's what it means to you. What does it mean if you see you travel across the world and you see your friend from back home that lives down the street from you, and you never see them at home, but you travel all the way, thousands of miles, and you run into them? What does that mean to you? Is that just a coincidence, or is it magic? And so I think it's up to each individual to choose that meaning and interpret it, and then decide how that influences how they live. And then the birds at the end is really a callback to Nai Nai, because she says the ha in New York, and the birds fly away from the tree. That's in Changchun. And so that represented for me that her voice travels all the way back. Even though she says ha in New York, there's a greater presence, and that her voice is heard all the way across the world. はい。いくつか鳥には意味があって、で、まず一つには何かスピリチュアルなそのマジックみたいなもの、というものを感じさせたい、象徴させたいと考えたんですね。というのは人生にそういった部分があるんじゃないかと思っているから、例えば科学で、あるいはその薬、薬学で、何か、説明しようとしても医者が、それが、例えばどのくらい、余命があるかとか含めて、実際にそれがでも、それが確実、それしか答えがないということではないわけで、なので、例えば最初の鳥には意味がないかもしれない。でも中国で、再び、同じ鳥かもしれないし、違う鳥かもしれないけれども、その鳥を目にしたとき、その時私が表現したかったというのは、人生ってやっぱり自分がそこに意味を見出すか、
それは自分次第なんだということだと思うんです。で、そこで特別なつながりを見出す方もいれば、見出さない方もいると思う。違う場所で同じような鳥を見たから、そこに意味を感じる方もいるし、いや、全然意味がないだろうというふうに考える方、そうすると何かそれが生き方にまた反映される部分があるんじゃないかと思うんですね。多くの方に、鳥はどんなことを意味してるんですかと聞かれるんですが、お答えとしては皆さんの解釈によると思います。例えば、自分の近所に住んでいる友人と世界の反対側に旅したときに、普段あんまり会っていなかったのになぜか、世界の反対側で出会ったときに、果たして皆さんはそこに偶然だと思うのか、あるいは意味を見出し、それをマジックだと思うのか、それって皆さんによると思うし、意味を見出すか、どう解釈するか、それが自分の生き方にどう影響するのか、というのはそれぞれなんじゃないかと思います。そして最後の鳥なんですけれど、これはニューヨークで言ったはという声がですね、次に鳥が飛び立つ木というのは中国の長春の木なんですよね。なので彼女の声が届いた、その世界の反対側まで響いたというそういう意味合いを持っています。はい、ありがとうございます。次は日本人キャストについての質問が来ています。愛子の人物像がとてもリアルで面白かったです。モデルになった方がいらっしゃるのでしょうか。日本人の女性を起用したというか、出演させたですね、役を作った、そして出演させた意図は何かありますでしょうか。Moving on to the next question, Lulu. This audience member really enjoyed the character of Aiko. So it's a question about that. It felt very authentic to the audience. Is there a model? That's question number one. Question two, why did you decide to incorporate a Japanese character, a female Japanese character? Yes, I'm so happy to hear from a Japanese audience that you found it authentic, because of course it is never my intention to create anybody just as to make them like comedic relief. You know, I really wanted the audience to love her, and it's because it's based on my real cousin. He lives in Japan and is married to a Japanese woman. And so it's very much, you know, real. But I think also, you know, American audiences very rarely see two Asian characters and the conflict between two Asian cultures or two Asian languages. So very often it's always Asian against Caucasian or Black character against Caucasian. So everything is in comparison to white American. And I think they often don't think, oh, there's a movie where there's a Chinese, Asian people, but Chinese and Japanese, and they actually don't understand each other, and that the culture is actually very, very different, as you see from even Nai Nai and Aiko and how they interact, and there's often a lot of misunderstanding. And the actress herself, she is Chinese Japanese. She's Japanese nationally, but she lives in China, so she speaks both Japanese and Chinese. And so oftentimes I would just ask her what was authentic, you know, and I think the casting was actually quite perfect, because even she herself would often say, I feel like I am just playing myself. So sometimes I would ask her like, oh, you know, when you're shy and when you giggle, when you act like this and you turn red, she said, oh, that's just me. I would also act this way. And so that helped me to feel that I was portraying this character accurately. すごくそういうふうに、日本のすごくリアルだったって言っていただけたこと嬉しいですね。もちろんコミックレリーフ、笑いのためだけにそのキャラクターを作るということは、私はどの作品でも一切したくありませんし、観客の方には、彼女をキャラクターとして愛してほしいと思っていましたから。で、モデルなんですが、実際に自分のいとこ、が日本に住んでいまして、奥さんが日本の女性なんですね。なので、これはそのリアルに基づいています。で、またそういうふうに登場させた理由には、
アメリカの方からその作品を見ると、割とアメリカ人対、ごめんなさい、白人対、そのアジア人であったり、黒人対白人であったり、そういう比較が多いと思うんです。で、例えば、すべて白人に対しての比較になっていて、そうじゃなくて、2つのアジアの文化が登場して、その言葉も違う、キャラクターも違う。で、この場合は中国と日本ですけれども、文化が違うんだ。お互いにアジアだからといって、すべてがこう理解し合えるんじゃないんだというふうに、見てもらえるというのも面白いんじゃないかなと、思ったところです。それは、ないないと、それから愛子のそのやりとりに、誤解の多いやりとりに、感じてもらえる部分じゃないかなと思います。演じてもらった女優さんは、国籍は日本なんですが、中国に住んでらっしゃるバイリンガルの方で、かなり彼女の何が一番リアルかしらというふうに、意見を求めたりもしました。キャスティング今から思うと完璧だったんじゃないかなと思うのは、彼女がちょっと、シャイな感じで、クスクスって笑ったりするのは、彼女自身はそれ全部自分だっていうふうに言っていたんですね。自分をまるで演じているようだというふうに言っていたので、そういったところからもリアルに感じてもらえてるんじゃないかなと思います。はい。次の質問は、生死観についての質問が来ています。監督ご自身は、人の命はその人だけのものと思われますでしょうか？それとも一族をはじめ全体の一部だと思われますか？そして、中国、アメリカ、あるいは東洋と西洋の死に対する、意識や概念の差について、監督は本作にどのような意図を込めたのでしょうか？The question, Lulu, the next one is about the perspectives on life and death, which of course varies from culture to culture. So there's two questions here. One, do you think an individual's life it belongs to that person only, or do you think it belongs to a collective, the family, or even bigger community? The second question is, what is the difference that you observed between the perception of death and life in China and the US, or the East and the West that you put into the film? Yeah, I think that because I grew up in America, but I was raised by a Chinese family, I very much understand both sides. And actually, I think it's important to have both. I think that balance is very important, and that it is important for the individual to have their individuality and their expression. But I think if you only live for yourself, if you only work to serve yourself, then that is also not a balanced life, and it's not a truly happy life. And I do think that we exist as humans, that we exist to live as a community, and so that it's important that the things that you do help serve more than just yourself. And yeah, I think the perspective of life and death, I don't know. I think that's a very large question. I don't know that I can answer accurately about the East versus the West, but from my perspective, there in the East, there's actually more of an embracing of the circle of life. I guess this is less to do with death, but more to do with the family unit that I often see many generations all living together. And even though my movie is about the denial of death and lying to not talk about it, but actually very young babies might see their great grandmother, as I did when I was living in China as a baby. I still remember sitting at the table with my great grandmother. And most Americans, they don't have that kind of family connection. And so many elderly people are put into nursing homes. So actually in America, there is also this lie about the mortality, because we want to deny aging, and everybody is doing anti-aging and Botox, and so I think there's a real denial of aging itself, and to put it away so that we don't see it every day, right? You put the old people in the nursing home so you don't have to deal with your own mortality, and I think that's actually very sad. Where is
whereas in the Eastern countries, it's much more, at least in China, it's much more integrated into day-to-day life. はい。そうですね。自分はアメリカ育ちで、あるけれども、中国の家族の中で育ったので、両方を少なくとも理解しているというふうには自負しています。で、実際のところ、両方をバランスよく持っている、ということが重要なんじゃないかなと思っています。個人のね、個性だったり、個人的な表現というのは大事だけれども、人間という存在は、自分のためだけに生きるとか、全ての自分の行動が自分のためだけであるというのは、ちょっとやっぱりバランスが取れていないことだと思うし、本当の幸せではないんじゃないかと思うんですね。人というもの、存在は、やはりこのコミュニティの一部であるとも思うので、自分以上のやはりそれが自分のグループであったり、家族であったり、コミュニティであったり、のために何かをするということもとても大事だというふうに思うので、で、死生観のご質問だったんですけれど、これはかなり大きな質問で、正しく答えられるかどうかはちょっと自信がありませんが、特に東と西を比べたときに。でも、少なくとも私の感覚では、東洋がより生きる、生のサイクルというものを受け入れてるんじゃないかなというふうには思っています。で、少なくとも中国では、その家族の単位というのが何世代も一緒に住んでいたりすることが多いので、もちろんね、フェアウェルの中では、死を皆否定し、なるべく話したくないというふうな、そういう物語ではあるけれども、実際のところ中国では小さな子供が、私もそうだったんですが、ひいおばあちゃんと一緒にテーブルを囲んでいたりという、私はそういう記憶があるんですが、そんな中で暮らしているので、よりそういった死というものがその状況に、で暮らしている、あるいは育っているようなところがあると思います。アメリカでは、そういうつながりはないですし、年、重ねた方を介護ホームに入れてしまう、ということをします。ある意味これは嘘ですよね。死に関して否定し、エイジングを否定して、死ぬことはないんだという嘘をついている。みんながアンティエイジングのケアをしてボトックスを打っているような、で、見ないようにする。年を重ねた方は、その視界から外れるように介護ホームに押し込んでしまうというのは悲しいことじゃないかなというふうに思っていて、で、それをすることで、自分自身の死と生というものと向き合えていないということだと思うので、そうじゃなく、もっと東というのは、そういった部分というものを、少なくとも中国のその人々は、毎日の中に、取り入れて、受け入れて生活しているように、アメリカと比べているように思います。はい。そろそろお時間が来てしまったようです。ルルワン監督、今日はお時間を取っていただきありがとうございました。フェアウェル10月2日より公開です。では、ルルワン監督、またお目にかかれる日を楽しみにしております。Well, thank you so much, Lulu. Unfortunately, that's all we have time for. So you could just let everybody know that the film is coming out in theaters on the 2nd of October. So thank you again, Lulu. Thank you for having me. Thank you. Thank you. Thank ありがとうございました。皆さんご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。